Trwy gydol ein hoes, mae'r ymennydd yn chwarae rhan ym mhob dim rydyn ni'n ei wneud. Mae'n gyfrifol am ein meddyliau, ein teimladau a'n hemosiynau. Am y dewisiadau rydyn ni'n ei gwneud, sut rydyn ni'n ei trin eraill, sut rydyn ni'n ymdopi a llanw a thrau bywyd, gwneud ffrindiau, cwmpa mewn cariad. Felly mae ymennydd emosiynol iach yn eich helpu i fyw bywyd iach a hapus. Ac yn y bôn, dyna sy'n siapo cymdeithas y dyfodol. Mae'r ymennydd yn barhau i ddatblygu gydol ein hoes, ond mae'r esblygiad mwyaf yn digwydd pan fyddwn ni'n ifanc iawn. A dyna pam mae Plentyndod Cynnar, yr adeg rhwng beichiogrwydd a 5 oed, mor bwysig. Dyma'r cyfnod mae'r ymennydd yn datblygu ar ei gyflymaf, gan gynhyrchu miliwn o gysylltiadau newydd bob eiliad. Mae'n bosib eich bod chi'n meddwl bod hyn yn digwydd yn awtomatig yn ôl cyfres o gyfarwyddiadau, ond y gwir amdani yw bod yr ymennydd yn tyfu ac yn addasu'n gyson wrth ymateb i'r rhyngweithio a'r byd y tu allan. Ac mae'r rhyngweithio pwysicaf yn digwydd gyda'r oedolion o'n cwmpas. Enghraifft, pan fydd ein ymennydd ifanc yn clywed oedolion yn siarad, bydd yn dechrau creu'r cysylltiadau sydd ei hangen i ddeall beth maen nhw'n ei ddweud, ac yn y pen draw i ddefnyddio geiriau ein hunan. Mae'r un peth yn wir ar gyfer yr holl sgiliau rydyn ni'n ei datblygu, hyd yn oed y pethau hynny sydd ddim mor hawdd i sylwi arnyn nhw. Ein parodrwydd i ymddiried yn rhywun enghraifft, neu ein gallu i ddeall beth mae rhywun arall yn ei deimlo. Pethau o'r enw sgiliau cymdeithasol ac emosiynol. Sgiliau y mae oedolion yn ei defnyddio bob dydd. Pan fydd oedolion yn gofalu amdano ni, yn rhoi cwtch i ni, yn chwarae â ni, ac yn dangos eu bod nhw wrth eu boddau â ni, mae hynny'n gwneud ni deimlo'n ddiogel, teimlo bod ni'n cael ein gwerthfawrogi a'n deall, ac yn darparu'r maith emosiynol cyson sy'n gwneud i'r ymennydd ffynnu. Yn syml, mae gofal sensitif ac ymatebol yn allweddol mwyn datblygu ymennydd emosiynol iach. Ar y llaw arall, mae profiadau sy'n ysgogi straen neu fygythiad cyson yn gallu annog yr ymennydd i dyfu mewn ffyrdd cyfyngol, gan ei gwneud hi'n anoddach i ni addasu i fywyd fel oedolyn. Wrth gwrs, gyda chariad a chefnogaeth, fe allwn ni oresgyn dechrau anodd mewn bywyd. Ond yr ymennydd rydyn ni'n ei ddatblygu pan fyddwn ni'n ifanc, fydd sylfaen yn ymennydd pan fyddwn ni'n tyfu fyny. Felly mae Plentyndod Cynnar yn gyfle heb ei ail i greu sylfaen ar gyfer bywyd, hapus ac iach.